tongo, tei kaisa bini tongo. Ang bo thanai, tei bo loge chini MLA sir songbo tongo, MLA madam songbo tongo. Borok bo thanai bai. Oro norok naidi, norok oro kwbangma manwi rok tongo nukjaknai, loge nai tongdi. Nai mano jotono thulaijak oro, yang bo, yang bo, yang bo, jotono ma thanai chwng tini. Yang masa khe bwsajak, yang bo thujak. Body builder. Chwng tabuk ongkhor paikha. Chwng tabuk, hello? Khowai o. Hello? Chini loge tabuk total, hello? Choita kore gari chwng tabuk. Hello? Joto gari o panchjon panchjon tai sir songni to. Bono मैं कॉल करता हूँ, रुको। बिजी हूँ, बिजी हूँ। मैं तुझे बाद में कॉल करता हूँ। Yang khai ani dol Bisu. Hwnkhe ani mwnai Wamtha. Borok bo sina baksa. Wamtha no. Chini hero se nayok. Yang khai Joljaru. Yang khai chini driver. Omo khai chini dara kotor. Chini da Milton. No joto sini baina bono. Onek famous singer. Bro, naimanna bwskango chini je gari tongo. Omo khai Madam Nandita ni gari. O venue khai chini Da Sajra. Omni bwskang khai chini Sir Ranjit. Tai omo se bwskang khai Fortuner khai chini masa dara. Oro naidi chini gang rok je je haimani joto, joto chini. Hwnkhe chwng chini journey ni oro chwng kisa leng laina bagwi bwthak laikha. Nok nugwi mankha na oro Kailasahar, Jorakoti. Chwng tabuk mai tang laikanai. Mai khui suka chwng kom se kom 4 ghonta ni journey khaikha, tabuk chwng Dharmanagar se, Dharmanagar gate o sokphaikha, mane Dharmanagar hapte di, Unakoti district o. Yang sir bo tongo, yang joto chini loge je haimani. Camera. Hingke dara nwng kisa sakati kisa. Mic. Dara mic. Nwng le dara chwng le nini bagwi, nini loge no haio, hingke ba chwng le aswk kaham khe saimaya, chwng simi khna kha je chwng Dima Hasao simi thang tongo. Hingke omo no kisa nwng bo kisa dara kaham khe sai mankhe chao da. Nono to sanai no logi nong nini je video nainai joto ni bagwi no kaham khe sai rw. Kwbangma borok saimaya ko je agi to chwng kaisa country tongmani. Chini Tripura to kaisa desh tongmani, Kirat desh. Hingke jephuru chwng India bai merge wngkha, a somoyo chini kaisa map wngkha, hingke tarpore chini gana o no kaisa Bangladesh hinwi tongo, a jaga o chwng desh ba phuru divide khlaikha. Hingke aphuru khlai phuru tamo kha chini je border khaimani, a border rok chwng tabuk jotto joto mane ang sak bai thangkha hingke amo wngjaya wngwi tongo. Tamoni bagwi hinba nini naidi chwng o jaga o Bangladesh o chini kwbangma tribes tongo, o jaga Manipuri hoite, nini Garo hoite kwbangma tongo, aro Assamese, even Assamese rok bo tongo. Hingke amo haino chwng state ni, amo to international border wng thangkha, hingke state ni border bo same chini o jaga o chwng jephuru border khaklai phuru chini Assam o kisa chini Tripura ni part kwlai thangkha, o jaga o nini, tamoni sanai Hailakandi, Patharkandi, amo hai district rogo chini kwbangma Tiprasa rok, ah jaga o Rupini tongo, Debbarma tongo, hwnkhe tei kwbangma Kukis rok tongo, kwbangma tongo ah jaga chini tribe rok ah jaga kwchai thangkha. Kwchai thangkha hwnkhe bongno tabuk chwng waisa thangkha omo chwng swkang borok chwngno invite khai chwng kaisa program khaina bagwi thangmani. Ah jaga nukha bongno chini sinimung, mane chwng to tamo chwng jekunu phano jaga phano thangdi, chini sinimung chwng ma tongnai. Tak jemon romdi nwng Bihari rok jaga phano thangdi borok Bihari tongnai. Hwnkhe bongni kaisa dialogue tongo, "एक बिहार के बच्चा सौ पे भारी," ऐसा वो सब होता है, dialogue रहते हैं। To chini Tiprasa rok khe tamo wngkha chwng jekhane thangkha hwnkhe chini identity, chini culture no chwng pogwi thango. Chwng ah jaga no involve wngna start wngna. Tak jemon nwng America thangkha hwnkhe waisa no gan haichinai pant bara bara. Tei abo andike thangchinai. Kintu puila chini sinimung se chini main. Chwng bo jaga no sinimung nang nango. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk ah jaga thangwi tongo, chwng ah jaga rignai, risa bo distribute khainai, karon tamni bagwi hinba ah jaga o chini je Tiprasa rok tongmani chwng thangwi nukha, borok chini kanmung bo kana rwngliya, borok chini chamung bo songna rwngliya. Chwng ah dino kaisa festival tongmani aphuru chwngno ringjak kha, chwng aphuru honorable chini MLA bai thangmani, tarpore chini bwrwi bodolni hoite bwrwi leader rok bai thangmani, hwnkhe chwng thangmani aphuru chwng omo hai nukha. Amo nugwino chwng aphuru chini plan khaikha je na chwng o jaga o chini borok rokno chwng tei support ma khainai, chwng teibo bongno ma rang rinai, tei borok chini support nangwi tongo. Karon agi rogo bongno kebo jai khaiya, aboni bagwino tini omo hai mane borok nugwino nang tongo. Even bongno o jagani chini brotherhood no borok ang oro directly saliya. Chini brotherhood borokno bong tam khai tong, borokno bongno pressurize khai tongo, bongni title, even title bongno change khai tongo. Ani chwng to chini Tiprasa ni, chwng chini Tiprasa ni tongnai, chwng tamo chini title palna chwng America thakai chwng America ni English ni title no nahanai ba. Chwng amo nahari maya, aboni bagwi chwng tabuk pora step nahari tongo. Tei chwng aboni bagwi kwbangma step nahari tini oro chwng belai no kwpal kaham. Chini honorable MLA tinjona thana tongmani khoroksa emergency kamni bagwi bo phaimaliya. Mane MLA sogoro chini logi thangwi tongo. MLA jok thangwi tongo, ang as a TISF president thangwi tongo, mane chwng khoroktham o jaga state ni onek important borok no thangwi tongo. Tei chwng bongno tabuk phan rinai, bongno chwng je nang mansak chwng chini power rinai, kintu chwng chini borokno jekhen phan tongthung chwng bongno yakarya. Chwng chini borokni bagwino kam khai thanai, chini borokni bagwino kam khai thanai. Hwnkhe tabuk chwng aro thangkha hwnkhe tini o jaga nok nai mannai chini logi ko bongno jesa thani mansak amo khainai, chwng o jaga Tring festival bo khainai hinwi wansugwi tongo. Agulio agi Tring festival wngya, chini ko yango chini singer song bai miliwi no, norok joto bai miliwi no chwng kaisa Tring festival bo record khaikha first time, taklai bai 2 bosor seman bai, 2 bosor jora tei chwng Tring festival khaikha. Same omo haino abono chwng tabuk bongno khainai, karon borokno chini Tiprasani culture o chwng teisa banchiri nangna bagwi, saimanna bagwi borok bwswk, even tabuk new generation o Kokborok se saimanliya. Ang jephuru aroni kwbangma cherai bai kok sakha, borok Kokborok se maya wng thangkha. Bongno chwng Kokborok amani kok bo ma phwrwngnai. Ang even miya porjonto shock wng thangkha jephuru ang kaisa football trial nahar tongphuru, amo nini vlog o no buibo. Hwnkhe football trial nahar tongphuru aphuru Halam community ni borok phaikha, kwbangma tribes ni borok phaikha, kintu chini Debbarma khoroksa phaimani ang bo kok sai wanai thangkha, bo Kokborok kok manliya. Aboni bagwi chwng o je o samungno tini thangwi tongo, nok thangkhe teibo nuknai, o vlog ni bisingtwi nwngbo phunukdi buino. Sai manthung je chini borok bwswk kosto khai, tabuk phano yang naro bo tongo. Onek, nini ekjon duijon ya, kwbangma songkha bo tongo. Tak thaka jaga nong tei malai riba nang borok bai, already nong no Tripura borok bai malai rikha na. Nok haikhe teibo nuknai je Tripura borok je bwtwi khai borok bwswk kosto khai tong tongmai, bwtwi khai tongbai kha norok nai mannai. Aboni bagwi kha logwi o channel nai tongdi, chwng nang nungya vlog, reels onek naio. O je tini ni vlogs tongmani, omo onek no important, omo nai manai norok. Je norok, Borok chwngno chwng bai khe gwdalwi o panda o khe mwsang rwna bagwi borok phaijak gari o, chwng tabuk on the way. Hwnkhe jotono no hambai chini o vlog no nukmani yagulo norok subscribe khlaidi, subscribe khlaina ta pokjakdi. Bono promote khlainani bagwi norokni help, norokni subscription belai khe important. So I request all of you, Thank you very much. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiri liya. Lama himtini busu habwi bo lam tai koro liya. Kubui kothoma swiwi kwlangnai kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Hamjaknai. Bachanai. Tabuk chwng phungo bang sanai. Chini chwng phungo borok samung tongkha. Lagu bai. Ma kha? Inside ma. Bono teisa muitu khai rigana, chwng tabuk Assam-o se, Assam-o tabuk Dima Hasao, Dima Hasao. Jaga omo, jaga ni omo Dima Hasao. Karimganj Bill. Karimganj Bill. Karimganj Bill o oro kwbangma Tiprasa rok tongo, oro je khwnamani 40 poribar hai se tongo. Chwng hai milimani onek aram nang tongo borok bai. Somoi bo thangkha onek, satung satung o se vlog khai tongo hwnkhe ba. Som bo thangkha. Yang ani ukulogo no nuk manna. Ani dara som bo asukjak, ani dol rok bo asukjak. Joto asukjak. Program ni naithok khe kaisa gaying bo borok khaijak. Naithok khe onek. Masa Tiprasa manai bai malaikha, bo Tiprasa no. Ni mung khai? Mohan Debbarma. Mohan Debbarma. Boro dukan di tongo, je jaga program wngnai, o jaga dukan di tongo bo. Nini channel subscribe khai di, sorry. 1 million subscribe. Norok Tripura do thangkha? Oisa bono berna? Thangkha. Manai borok ekdom kaham se. Ar bini phuska teibo kaham. Bo jaga thangkha? Unikuti, Dharmanagar. Unikuti. Yang bwswk poribar tong Tiprasa? 40, 40 poribar. 40 poribar. 40, 50. Norok je tini o program khaimani mane uddesho tamo? Mane o program ni mane naikhung tamo? Mane dai. Mane tamni bagwi o program? O, chwng culture ni bagwi.